están? El día de hoy tenemos un invitado especial, nuestro amigo Marco. Sobre todo especial. El día de hoy, como ya se acerca Navidad, pues les venimos trayendo armar la casita de jengibre, pero con edición de no veo, no escucho y no puedo hablar. Para decidir quién no va a ver, quién no va a escuchar y quién no va a hablar, vamos a pedirle ayuda a nuestro amigo ChatGPT. Dale, Marco, ¿qué nos dice? Dice, Marco no habla, Marta no escucha y Leo no ve. Yo no hablo, Él no habla, tú no escuchas, yo no escucho. Leo no ves. Yo soy Yo no muy veo. inútil para estos madres, imagínate sin ver. Esta casita de jengibre es del Costco, por si preguntan de dónde es, pues allá es. Ok. Bueno, Ya viene hecho. ya viene hecho. Es que todas las que hemos hecho no vienen hechas, pero esta sí. Oye, ¡ay! Este es Marco Mini. Está igual que tú. No sé qué vamos a hacer. Chicos, tienen que quedar así. Esta es la expectativa y pues ahí vemos cómo nos queda. Vamos a hacer todo lo posible para que quede de esta manera. Y para que quede así, pues yo tengo que hacer todo. Ajá. Y vamos a utilizar unos audífonos más grandes, pero pues no se pudieron conectar. Así que voy a utilizar los AirPods, pero voy a poner de que el volumen más alto. Pues Marco no va a hablar, así que vamos a ponerle cinta. Y Leo no va a ver. Empecemos, te voy a poner lo más fuerte posible. Ok, 1, 2, 3. A la madre, ok. Hasta aquí se escucha. ¿Sí? ¿Y cómo tú me escuchaste? No importa. La caja para que primero hay que hacer la parte de adelante. Esta. Bueno, tú espérate, tú espera. Tranquilo. Abre esto, Marco. Deja de gritar. Lo que vas a hacer, Leo, vamos a hacer la parte de adelante de la casa. Ajá. Velo, toca la casa para que veas dónde está. Ajá. ¿Ok? Ah. Excelente. Abre esto con tu boca. Ok. Bueno, no lo abro yo mejor. ¿Lo puedo abrir? No vayas a romper la casa. Ay, huele rico. Ya quiero comerlo. Ay, sí, huele. ¿Qué pasó? A ver. Huele de Está bien. Excelente. Ok. Esto es lo primero que hay que hacer. Era Marco, no puede quitar la lengua. Ok. Primero vamos a empezar con la casa. Con esto. Que no sé qué es la verdad. Pero se va a poner ya. ¡Au! Ay. Esto se tiene que pegar. ¿Dónde va esto? ¿Estás seguro? ¿Qué? Acá. ¿Qué está pasando, doctor? ¿Qué está pasando? ¿Qué? Todo se mueve. Ya está. Haz la otra, Marco. Mira, amor. ¿Qué? Miro. Mira. No puedo Ven. ver. ¿De romperlo? Como ahí. Ya lo ves. Ay, rómpelo, tú me da miedo. A ver. Tú no has visto nada. No manches. Ok. A ver. Ponle, toma. ¿Es? No. Déjame, dame. ¡Ah! Ya está. Esto ya. Ahora, ¿qué más? ¿Qué va? Ok. Yo. Ok, Leo va. No, deja. El hijo de miedo. Ok, vamos a hacer la parte de enfrente. Que es
Toma. Y le vas a poner, bueno, yo te voy a poner el betún y tú se lo pegas o quieres ponerle igual el betún. Ponlo. No sé qué dijo. ¿Sí o no? Él lo va a pegar el betún, yo, y él lo pega. Ok. Dale. A ver, parte? te voy a decir dónde. Pero dirígeme. Aquí. ¿Dónde? No, más arriba. Ajá. Espérate. Más a la izquierda. Izquierda. Derecha. Abajo. Arriba. Ahí. Ahora. Ok. Pega una con Marco, yo pego una. Ya estamos haciendo la parte de adelante. Mejor descanso porque de aquí a que vuelvan a hablar. ¿Está bonita? Sí, este queda bien. Ah, faltan otras. Dale, Leo. Bueno, te pongo otra vez el tú. Ya está. ¿Quién fue la gatita? Bueno, así vamos con la casa. Haz algo de la casa y... ¡Leo! No me muerdas. Oigan, me siento mis pastelitos. Ok. Agarra uno. Pero ve que no sea del mismo color. ¿Cuánto tiempo le queda? No puedo ver. Ahí. Toma. Ponles así todos. Todos la parte de la fachada de adelante. Pero si ahí va él. Joder. Ya está. ¿Qué? Ya está. Ah, te lo voy a voltear. Lugar, coqueteando a la vez me diste un beso, apenas la saludé. Hay diferencia de edad, pero ¿qué les parece si intercambiamos rápidamente esto para que otro pueda tener algo, va? ¡Puta madre! ¿Qué opinas, Leo? O sea, sí, yo soy. Ve lo que hiciste. No está mal. No, lo hiciste re bien. Por eso. Para que cambie la situación y todos podamos tener diferentes roles, yo no voy a hablar, Marco no va a ver y Leo no va a escuchar. Voy a tenerle glaseado al tejado, que haga como la nieve de Navidad. ¿Por qué gritas? Y aquí mis amigos, los retrasados mentales. Todo tengo que delinear con esto, pues que no hicieron nada ni avanzaron nada mientras hacían. Yo que no podía ver. Bruto ese chavo. Vamos a decorar otra galleta. Vamos a ponerle lentes de sol. Es un montón esto, es demasiado para mí. Porque estamos en la playa. Odio esto. Lo odio. Y este va a llevar ropa blanca. Así. Ay. Mi venganza, maldito. Ok. ¿Cómo creen que va? Horrible. Es cierto, yo confío en el profesor. Ahorita sigo delineando con esta porquería y ellos pues están intentando decorar como pueden, por lo menos más puede ver. El otro es una pobre desgracia.
Literal, lo estoy delineando con mi dedo porque no se puede. Está gruesísimo esto. Gruesísimo. Como le gusta. ¿Tienes un desmadre acá? Hay una galleta. ¿Qué hace? ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? Es amor al arte. María me lo quitó porque no le gustó cómo quedó lo que estaba delineando, ¿ok? O sea, todavía hice mi mayor esfuerzo y no lo valora. ¿Qué hace falta? ¿Qué hace falta? No sé. ¿Qué? ¿Tú estás viendo? Pega. Estoy echando nieve. Quería pegar a Marco y le pegué a Marco. ¿Qué? ¡Guíenme! ¿Por qué me ha guiado? Burro. Cambio de roles otra vez. Uy, ¿qué te pasó? ¿Qué me pasó con los juegos? Fueron ustedes. Así va la casa. Por acá, muy mal. Por acá está súper bien porque esta yo la hice. Ahora vamos a cambiar otros roles. Yo no voy a ver, Leo no va a hablar y Marco no va a escuchar. Empecemos. Marta está poniendo ahorita sus caramelos. Todavía faltan todos estos. Son unos muérdagos. Los va a poner Leo. Vean esto rápido. Dice novios tricky. ¡Ah! Sigue, ya te falta poco. El novio tricky va a seguir echándole nieve mientras Mar sigue pegando y yo le estoy poniendo tiras de este color. Ay, quita tu mano. Quita tu mano. ¡Te estoy poniendo! Apaga la vela. ¡Apaga la vela! Te falta tú, que no ves, vas a pegar el muñeco de nieve donde tú creas que pueda ir. Le voy a poner betún. Y te lo voy a dar de cabeza, porque del otro lado está lo verde para que lo pegues. Quiétalo. Ahora pégalo donde tú creas. No me pega. Ahí está. Ahí. Espérate, no he terminado. Ah. ¡Cómelo, es dulce! ¡Comerlo! Ya, quítamelo. Una. Se está cayendo. Ay, por culpa de usted. No, ya manchaste. Ay, ¿tú me estás manchando a mí? Te estás manchando a tus manos. Ya. ¿Ya? Una, Dale. 2, 3. Quítamelo. Ya puedo escuchar, ya. Quítamelo. Ah. Bueno, ¿Por qué digo mudo? pónganlo en los comentarios quién cree que lo hizo mejor. Si yo, si Marco o Leo. Eso sería todo, nos despedimos. Digan en los comentarios qué tal, qué les pareció, si les gustó este tipo de retos o para que hagamos algún otro estilo. Y sería todo por el video de hoy. Adiós. Chao, chao, chao.